Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali teman-teman di channel Sahabat Camping. Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat walafiat, diberikan kesehatan dan dilancarkan segala urusannya teman-teman ya. Kebetulan malam ini aku memutuskan untuk solo camping ya teman-teman ya, di hutan rimba. Dan konon katanya di hutan ini banyak kejadian-kejadian aneh, kejadian-kejadian mistis. Jadi aku penasaran aja teman-teman ya. Dan ini baru kali ini juga aku membuat video solo camping di tempat yang lumayan berisiko ya teman-teman ya. Dan juga hutan ini sering ya ada penampakan-penampakan. Kebetulan malam ini ya aku berangkat pada malam Jumat ya teman-teman. Tadi juga aku pas di perjalanan aku mendengar kayak ada suara-suara orang manggil gitu. Dan juga ada suara-suara yang aneh. Dan mudah-mudahan camping kita kali ini tidak ada hal-hal yang membuat kita merasa terganggu ya teman-teman ya. Oke teman-teman, aku mau rebus air dulu, aku mau ngopi dulu. Setelah ngopi baru kita akan istirahat ya teman-teman ya. Oke teman-teman, kita bikin api dulu, kita rebus air dulu, ngopi biar fresh. Ini cuacanya dingin banget ya teman-teman ya. Ini baru jam 10 malam ya, jam 22.00, tapi rasanya dingin banget ya teman-teman. Dan dari awal aku berangkat tadi aku ngerasain kayak sesuatu yang aneh gitu ya. Dan terdengar suara-suara kayak orang manggil-manggil ya. Di jam segini udah dingin banget ya teman-teman ya. Ini baru jam 10 tapi udah dingin banget nih, kayaknya mau hujan. Ini udah mendidih ya teman-teman ya. Kita buat kopi dulu. Kita lupa bawa sendok teman-teman, jadi kulitnya ini kita jadikan sendok ya, gak apa-apa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Panas juga nih airnya. Mari minum teman-teman. Bismillah.
Mantap. Dingin banget ya. Oh ya teman-teman, sebenarnya aku tuh udah lama teman-teman pengen solo camping bermalam di hutan, cuman karena memang aku tuh lagi ada kesibukan di luar sana teman-teman ya. Jadi udah lama aku nggak ngupload video, dan mudah-mudahan kali ini aku bisa konsisten ya teman-teman ya untuk upload video. Dan kepada teman-teman yang sudah dukung channel Sahabat Camping, jangan lupa ya like, komen, dan di share, dan semoga teman-teman diberikan kesehatan selalu ya, dilancarkan segala urusannya. Mengingat karena aku tuh memang suka ya teman-teman ya eksplor di hutan, tempat-tempat yang angker dan juga tempat-tempat mistis. Jadi aku tuh pengen tahu seperti apa aura dan suasananya di hutan ini teman-teman, karena memang sebelumnya orang-orang juga pernah mengalami hal-hal yang janggal ataupun hal-hal yang mistis di hutan ini. Jadi aku penasaran aja teman-teman. Jadi aku akan camping dan bermalam di hutan ini, dan nanti teman-teman saksikan seperti apa yang terjadi, dan mudah-mudahan kita diberikan kesehatan selalu ya teman-teman ya. Mudah-mudahan kita dihindarkan dari mara bahaya ya teman-teman ya. Amin. Kita seruput lagi teman-teman kopinya. Dingin banget. Kayak ada suara orang teman-teman, kayak ada yang manggil gitu ya. Dari arah sana teman-teman ada suara. Ini agak merinding-merinding udah ya teman-teman ya. Udah merinding-merinding teman-teman. Emang aneh ya, kayak ada yang manggil-manggil gitu. Aku dari pertama berangkat tadi teman-teman, aku dengar ada suara kayak suara orang manggil-manggil gitu. Cuman agak jauh ya suaranya, jauh banget teman-teman. Dan aku pun nggak terlalu nggak terlalu fokus ya teman-teman ya. Nantilah kita cek teman-teman ke belakang, kita ngopi dulu teman-teman. Oke teman-teman, ini kita buka aja dulu ya. Tendanya kita buka dulu. Penasaran teman-teman, kayak ada suara-suara ya. Udah dari tadi aku dengar kayak ada yang manggil-manggil gitu. Kita coba cek teman-teman. Aku penasaran aja teman-teman, kok kayak ada suara-suara gitu ya. Dari tadi teman-teman aku cek-cek di belakang nggak ada,
Halo. Siapa di sana? Halo, Mbak. Siapa di sana? Ini lampunya kita bawa ya teman-teman ya. Kita cek lagi ke belakang. Tuh teman-teman, dengar nggak? Kayak ada bunyi-bunyi, ada suara-suara. Aneh ya, dari tadi berangkat ya, kok aku tuh dengar kayak ada suara-suara orang manggil. Cuman samar-samar teman-teman, suaranya samar-samar. Ini pohon gede ya, ini bawahnya tenda kita ya teman-teman ya. Itu tenda kita. Halo, jangan ganggu saya, Mbak. Saya nggak bermaksud ganggu kalian. Saya cuma ingin bermalam, Mbah, di sini, tuh, Mbah. Tolong jangan ganggu saya ya. Nggak ada siapa-siapa, teman-teman. Tadi loh, suaranya deket banget. Arahnya ke sini. Tapi kok nggak ada ya. Halo. Senter kita terlalu kecil nyalanya, teman-teman. Ini terpaksa lampu sorot ini aku bawa nih. Ini lampunya teman-teman. Halo. Assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum. Tolong ya, jangan ganggu saya. Saya cuma ingin bermalam di sini. Saya tidak ada niat untuk ganggu kalian ya. Tolong jangan ganggu saya. Tadi emang di belakang sini teman-teman suaranya. Kayak ada yang manggil-manggil. Aku tuh takutnya kalau orang ya teman-teman ya. Kita nggak tahu namanya juga di hutan. Tapi mudah-mudahan lah kita terhindar dari hal-hal yang tidak kita inginkan ya teman-teman ya. Halo. Siapa di sana? Gak ada siapa-siapa ya teman-teman ya. Kita coba kembali ke tenda kita teman-teman. Aneh banget ya. Udah merinding-merinding teman-teman. Sudah dari tadi, dari berangkat tadi teman-teman. Nggak ada apa-apa teman-teman ya. Kita balik ke tenda lagi. Senter kita tuh terlalu ini ya teman-teman ya, terlalu kecil ya. Jadi harusnya kita pakai senter yang apa, yang bisa fokus itu ya teman-teman. Ini cuman senter murahan. Nah, ini cuman senter 35. Aku merinding teman-teman. Sudah dari datang tadi aku udah merinding. Udah
Perasaanku nggak enak banget teman-teman. Hidupin apinya dulu teman-teman. Nggak ada siapa-siapa ya. Dingin banget ya. Oke lah teman-teman, kita ngopi lagi. Mantap. Kalau takut sih enggak ya teman-teman ya. Saya cuman gimana ya rasanya gitu ya. Kalau ada suara-suara aneh itu aku tuh orangnya penasaran teman-teman. Jadi aku nggak bisa dengar suara-suara yang aneh. Soalnya ini kan di hutan teman-teman, kita nggak tahu apakah binatang buas atau apalah ibaratnya. Jadi makanya harus kita cek teman-teman, harus benar-benar kita teliti. Karena kita juga mengutamakan keselamatan kita teman-teman ya. Walaupun kita ke hutan, kita sendiri, tapi kita harus mengutamakan keselamatan kita. Karena keselamatan diri kita itu adalah yang utama teman-teman. Jelas banget teman-teman tadi dari pojok sini. Ini dari belakang sini teman-teman. Suaranya kayak manggil-manggil. Cuman samar-samar. Nggak mungkin lah teman-teman lah. Malam-malam gini ada orang di hutan. Tapi ya kita nggak tahu ya. Namanya juga di hutan, mungkin ada orang berburu atau orang apa. Makanya kita harus waspada teman-teman ya. Dingin banget ya. Aku nggak bawa selimut apa lagi. Tapi nggak apa-apa teman-teman. Walaupun dingin nanti kita tutup ini. Tendanya kita tutup ya. Biar sedikit hangat di dalam. Memang suasananya itu beda ya teman-teman ya. Malam ini beda banget. Karena mungkin ini baru pertama kali aku juga solo camping ya teman-teman ya, di hutan seperti ini. Auranya tuh beda banget teman-teman malam ini. Udah malam juga teman-teman, udah jam 12 malam nih. Waktunya kita untuk istirahat ya teman-teman ya. Mudah-mudahan malam ini nggak ada hal-hal yang tidak kita inginkan ya teman-teman ya. Ini aku udah dalam tenda teman-teman. Tapi perasaanku aneh ya. Dari tadi aku dengar tuh suara-suara tuh nggak jauh teman-teman. Suaranya bener nggak jauh. Ya udahlah, aku istirahat aja dulu teman-teman. Aku udah ngantuk juga nih. Jam 12 malam. Cuacanya juga dingin banget teman-teman. Dingin banget ya. Dingin banget teman-teman malam ini. Aku coba istirahat aja dulu teman-teman ya. Kok ada bunyi kaki teman-teman? Ada bunyi orang jalan. Siapa ya? Kok ada bunyi orang jalan teman-teman?
penasaran banget nih teman-teman. Aku coba cek aja keluar ya. Penasaran banget nih. Oke teman-teman, ini aku udah di luar. Assalamualaikum. Kita cek ke belakang. Nggak ada siapa-siapa. Tadi suaranya di belakang sini teman-teman. Nih. Nggak ada ya. Brengsek. Tuh bunyinya ada gemuruh-gemuruh gitu teman-teman. Serem banget sih. Merinding teman-teman aku. Assalamualaikum. Jangan ganggu ya. Tolong aku. Aku minta tolong, jangan ganggu aku ya. Jelas banget teman-teman suaranya. Tadi suaranya di sini nih. Di belakang sini kayak orang jalan. Aduh, aku jadi merinding teman-teman. Di atas pohon nggak ada juga teman-teman. Aman aja di atas pohon ini. Aneh memang. Assalamualaikum. Nggak ada siapa-siapa. Brengsek. Ya udah, aku balik istirahat lagi teman-teman. Oke teman-teman, ini aku udah balik ke tenda lagi. Astagfirullahaladzim. Aku merinding banget teman-teman. Sumpah. Udah, aku tutup aja lagi. Tadi jelas banget suaranya tuh kayak ada kaki jalan gitu loh. Tapi pas kita cek ke belakang nggak ada. Sumpah. Nih aku merinding banget teman-teman. Nah. Ini baru pertama kali camping. Malam-malam Jumat lagi ini. Ngeri banget teman-teman. Aduh. Oke teman-teman, aku mau istirahat lagi. Mudah-mudahan kita aman ya teman-teman sampai besok pagi. Aku istirahat lagi teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, gede banget ya. Gak nyangka juga aku teman-teman. Ini serem banget juga malam ini. Sebenarnya aku tadi tuh gak pengen berangkat, cuman kenapa ya? Hatiku itu kayak digelitiki mau berangkat. Padahal aku udah tahu teman-teman, malam itu malam Jumat. Tapi ya namanya kita udah penasaran. Jadi udah gak sabar lagi. Astagfirullah. Aku baca ayat kursi aja dulu teman-teman. Sebelum tidur aku coba baca ayat kursi aja dulu ya. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وعسي كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi idznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa وعسي كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Astagfirullah, astagfirullah. Merinding banget aku teman-teman. Botol aku di luar lagi. Coba ambil botol dulu teman-teman. Merinding banget teman-teman. Sumpah serem banget nih. Aku udah merinding teman-teman. Udah aku istirahat aja. Mending aku tutup aja teman-teman tendanya. Istirahat aja udah. Aku pindahin kameranya ke sini teman-teman. Udah gak kuat banget nih. Aduh. Oke, aku start.